Joto nai ye tongnai rao no skangther wo ang hambai riphi ou. Taoh wo chung khnalai nai man khe le, chung nailai naima le, Indian Bollywood keha Johnny Lever hing nai, bo ni testimony samo, akhe broi keha translate khe English bai khe ou, abo no le ang cut khe khui khui ou, ma khe joba luhthaih nai hing baoh ye. Taoh wo chung Isor ni kauma dei yo bai Johnny Lever ni testimony no chung joto khnalai nai hing ye ang pal ma saing snam phi mi sei. Bollywood wo tongnai brouh sei ang le, akhe Bollywood wo nching ye Hollywood wo pho baihsoing thanng ban tong khe choungnai gbangma tongphi ou. Ang saoh keha pho choung ye mai ou, Hollywood wo no baihsoing ye ma thanng ban do hing ye. Hollywood pho bini tongthai ma tongphi ou, Bollywood pho bini tongthai ma tongphi ou. Hollywood bo bini tongthai wo tong ou, Bollywood pho bini tongthai wo tong ou. Bo mmung ktor mungnoi no akriti kheno si ou, are pho boro tongnai rao no se ang man ma tingkuh ou. Tma ong mi, nrao le Bollywood ni brouh pho ong ya, akhe Hollywood ni brouh pho no ongphi ya, tma hing khe Hollywood ni brouh ongphi ou. Isor no nrao baju mi, nrao no ang man ting ou, akhe nrao no khasouh ou. Bollywood industry wo ang hahmo nching ye movie 300 thaoh ya thong ha, akhe ang no uaingsouhnai, ang no asirbad rinai pho no malai ou. Zaga gboing gboing wo thanng ye ang samphri khela thung hing ou. Mannang khe ye ang no nai yag ou. Je jon ang no hiaophi ou. Bollywood ni chingchaih ye Isor pho ang no gboi gboima ni khe asirbad riphi mi sei. Aini slái mung thanngnai samo tongpai pho, award pho gbangma ang la ha. America ni brouh rao pho se bahcha sao ye ang no man la sa ou. Himba bo zaga wo ang bahchaphai ha khe, abo ang award maimo joto suh le baihching msuh kha wo se ma tong ou. Himba joto suh abo dei ni manoi rao le chini Isor ni buskang wo le mungha pho se moilo kroi ong ye thanng ou. Ro ang bahcha tongmo zaga wo le aini manoi joto suh le mungha pho se aini khe chuhmo se kroi khaoh. Tma, ang no tuibai ye tongnai Isor no se ang khakchangmo kau sa ni mchu tong baoh ye. Himba maya souhkplung khe ong ye tongnai rao ni buskang wo ang no tuibi mi. Nrao ni buskang wo Isor ang no tuibi ye toingnang mi. Nouhsingkhor wo apheih ktala chainai tong ha sing khe, being le zala ongsa ou. Abo dei khe bo stadium wo pho chraiha rao ni bkhang nuhnai gbangma tongpai ou. Broi ongnai houhnang ong ha sing khe bo are khe ma tong ou. Waiha daoh daoh sa ye khorao pho, bihih ongnai bsa bhouh tui mi hing si ya se khe bsa se bsagra nai se. Bihih ongnai apheih achai yag nai ong ha sing khe, bsai le tikna khe tongmai ya ong ou. Akhe je jon pho se apheih achai nai no se khuiyong kaisaomo bai naisao khe ma tong ou. Yakoung yakbu ya khe ye de achai phaiphi no hing choung ou. Akhe being bai achai ha hing sa phuh pore wo se Isor no khakchangmo kau le saphi ha. Khakchangmo kau no salai na hing ye being hing khe se chung le khakchangmo kau pho sanai siphlai ou. Keha brouh pho mma ni houhsing wo tongnai apheih no sbo chári toi mi hing si ya. Akhe baihkhouh phainai phuh pho sbo le sokhouh ye sbo le beingkhouh ye tong mi hing keha pho sisao ya. Isor chumari samung tangmo sei, akhe abo apheih no yaphang ni chingching sa ye hoihnai pho Isor se. Apheih achaipai pore ong ha sing khe, apheih nai ya nai man khe ye nouhchu nouhskang brouh rao kaphailai ou. Akhe mma-mpha takhumkhu souh ye abo apheih hammo groing nai ye brouh khakchang ye salai ou. Baohha khebu, ang no se bo apheih le nai ye mkoih kai tong ou, ang no se kai ou, ang no se kai ou, hing ye salaiphi ou. Apheih le mpha no pho nai ya, mma no pho nai ya, nuh se nuh ya se, bkhrouh nai bra ye kting khau mthing khau se tong ou, akhe mma le buktui zaga wo tong, mtui ni brouh hing pho se si ya khou. Abo apheih sluhmai ye khumani waiha le maikhlai ha. Arphuh mpha ging ong ha, apheih khumani maikhlaimo ba nouhba nuh ya de, nuh ya ni de, hing ye bihih no kau bang ha. Aokhai noi saphi ha, bini pal rao bai tong ni hing ye phathar wo baihkhouhphi ha. Pal rao bai sluhlaimo yasku ksa maiphi thanng ha. Ma bu kar ye nini yasku rao thuiphaimo nung si ya de, brekhe sluhthaihphi nang mi, hing ye sa ha. Arphuh bsa ba tma saphi mai ni, bini sahka wo buskang souhphai nai si saophi ja ya ba. Sihkhla bslouh ongsa ye phai ha sing khe, broi sihkhla broi hama rao si saphai ha, bo are nai ou, bo are nai ou, bo are nai ou. Akhe brouh ba khebu bo chrai ya garema rao le hing ye sanai saphi ou. Sihkhla ongsa phai ha, nung pho broi rao lasti hing ye being bai thola ha. Bihih hing ye bo broi la ha, akhe bihih le nouh wo toing ye, bo khe phathar wo baihkhouh ha. Skang wo ndoi khe bini bkoih le naichomo bai tongphigra ha khou. Bini nouh wo bini bihih tongphi tong ye, phathar wo baihkhouh ha sing khe bini bkoih le naichomphi se tongphi khou. Bini nouh wo ba bihih kaham ma tongmo nuh ya de ongphi ha tang. Nouh wo phaiphi khe nuhphi mai ou. Ba khe arao nung sa ha, rang ri bu bang khe bo arao sroh nung ye jonom tong ha. Je keha suh no ba nuhmai ya de bo ba. Nouhsam ni brouh pho arao bai khe se thoi mi lei, nuh ya de bo. Nuh se nuh ya sei, akhe bo pho no thaoh phuh le arao bai no thoi ha. Bo steh hang phuh wo ka ye naiphainai rao, nouhkchu nouhskang brouh rao uchih ha ka ye naiphaiphi ha. Brouh kha sahka ha mang tongmo tmang phi thanng nang mi bo hing ye, ba khebu kahpai ye tongphai ha. Kau sa di, je ma suh kauthai asuh pho sakhlai di. Tma ong mi nuhmai ya ong thanng nang mi, tma ong mi nuh ya ong mi, kahlai ha. Thu ye thanng ha, mungha pho bo nuhnang si ya. Akhe aboro tongnai rao pho bara hing keha pho kroi, nuh ya rao sroh se, tma le souhphaiphi nang. Chini thing yo Jisu Khristo ni arung kara phaigra ya le chung mungha pho se nuhmai ya. Ang pho mnaoh wo ma tong mi, mnaoh wo ong thing yo. Johon soimo bsong songchai bsoi 62 wo le, Ang purthim kara rinaiha sei, hing ye Jisu sa ou. Takhu rao, chung le mnaoh zaga wo tongmo ong mi. Chini takhu bukhu achailaimo broi hapal tla hapal no pho chung pao ye thanngmai ou. Tma bre pho Isor ni khatungmo dei khe ba tongnai chung ba siphi sni. Chung si tongmo no pho no pao ye thanng ha sing khe Isor no chung brekhe simaiphi sni. Chini baoh wo Isor samung tangmo rao chung nuhmai ya de. Chung khakchangmo kau pho sa ou, pore wo chung pao thanngphi ou. Baluh ye se chung siphlai tongmai ya. Chini saohphraoh mobile phone tongpai ou. Je janai company banangmo phongthou, borsang ba borsinoi bade le drao ya. Mungha mungha khe se manoi le kma ye thanng ou. Siphlai tongnai manoi mungha le maiphi ha. Akhe tre kau gboing. Chung no banangnai Isor le chung kroih ye thanngnaima jo pho pap sisouh se tong ou. Isor chini bkha kthoi ongmo si ou, sa de khnari yag nai. Nini pal keha saroi mai chánai nung no nung ye tong ha. Brao ni building wo nung souh khe elevator wo ka ni choung ha. Arphuh current phai ya, elevator kamai ya hing nung si ha. Ong ha khe yakoung bai nung hingsa ye thanng ha, souh khe doorbell nung seh ha, naising khe current phai ya hing nung siphi ha. Siphlaimo baluh ya ni yak bai dorka ma touhsaphi ha. Bati hor no bsung ye fan off lai di, abini baha khe current phai ya hing ye choungmailaiphi ha. Chung simaimo baluh ya ni, current kroi hing si pho abo no chung saphi ou. Isor chini sahka wo samung kaham kbangma tang ou. Arpho bo chini bumtom se siphlai tongmaimo baluh ya ni, chung Isor samung kaham tangmo no bera ye pao. Kangal gorib slum rao tongmo zaga wo ang tong ye phai mi. Borsi kholphehba kluhri ye ang tongbi ha. Asia continent ni slum bangther ongmo zaga ma hing ou. Bombay ni Ravi hing yagmo zaga se. Mungha pho khe ya khe preingkhau se ang tong ou. Kchuha wo tongnai Isor ang no abo zaga ni tuikhouh hoihphai ha. Ang chasa ye phaiphi nang kha, Isor no uchih ang paophi ha. Christian nouhkhong wo ang achai phai ou. Poila ang London thanngmo khe 1979 borsi sei. Aro ni ang America wo thanngphi ha. Aini mmung no bengsi saphai ha, Gonda chichai flight wo kaha sing khe, aini tongmung kcham joto suh no le ang paopai ye ma thanng ha. Air hostess phai ye, whisky kha de khatung ang no sungphai ha. Phal phai yagmo bangruh ang la nungruh khe nung ha. Aini souhthaima ang souh phuh le ang pheih souh ye se lai ha. Tma ong mi 18 hours ang pheih yag nai khe ye whisky ma nung mi baoh ye. Arphuh Isor bo chrai le hingmo kro ha. Nai ye nai yag nai nang ou hing ye Isor ang no choung ha. 2000 borsi arphuh aini bsala tumor biaji mai yag ou. Aini bsala no ranai khe aini betha pal kaham ha se. Johnny, ta uana di hing ye ang no khamsang ou. Aini bsala thu ye tongmo ang nai ha sing khe, bini gorna wo kasa ktorma ramo nuh ha. Johnny bsala ni biaram le betha gare ha, hing ye doctor sa ha. Tma ong mi hing khe, bini tumor biaram se bini nervous system souh ye kloh thanng. Nervous system se tongha daoh daoh pho nosto ong khe, bsaoh phikhlahha chleing ong thanngmai mi. Mkoih nuhmo nosto ong thanng nai, akhe mungha pho chámai ya ong thanng nai. Abo ong mi doctor rao no ang kau ri ha, ta ralai sdi hing ye. Ong ha khe, Isor no uaingsouhma sainai rao ni bthouh wo ang kláisoing ha. Aini bsala no pho je ang thanngmo ro hammai yag naima ni khe ye saingsa khruh di hing ye, bono nijer nijer tui berai ye ang ma thanng ou. Are ong pho hammo naima hing se nuh nai mungha kroi khou. Pastor rao le sa ou are pho, bo tumor le ham thanng nai hing ye. Akhe brekhe le hamphai no hing ye keha pho chung si ye samai nai le kroi. 2002 borsi yo America wo tuinang ha. Khumnouh keha wo khumpai phuh wo khe pastor keha duala manching ye baihkhouh bi ha. Aini bsala ni gorna wo tumor tongmo nuh ha. Bo tma phi hing ye sung ou, ang tumor hing yagmo sei hing sakhnari ha. Isor ni nouh wo tong mi sle nung ta kri di, ta uana di, hing ye sa ha. Sloan Kettering bthi nouh wo thanng ye nairi di, hing sa ha. Arphuh aini bihih khe ang si yama ni khe ye gorna nai ni krung rao no se nairi ye boido dei tma dei khe rom ye tong ha. 2002 borsi le nrao ni khe borsi kaham ong ya, abo nrao ni bsala no tara rilai di, hing ye sakhnari yag mi. Abo no khe aini bihih khe choung ye khathoi thanng ha. Ang ma sa ha, nungba abo dei rao no de khathoi ye asa ye tongnang? Pastor rao chung no sakhnari ou, Jisu Khristo nijer se hamri nai hing ye sa mi se, chung khathoimo se nang ou, hing ye ma sa ou. Khathoinai bsa ong ya de nung? Jisu Khristo hamri nai hing ye samo nung sa pho khathoimai ya de? Nungba prathana pho khe khruhphi yag nai sle. Akhe tma ong mi nung, abor khe ang si yama ni khe biang ya biang wo khe nung sa ye nairi grungkhau ye tongphi nang, hing ye aini bihih ni buskang wo yasku pari ye ang Isor no reing ha. Probhu, ang tma brekhe phi si yag nai, nung keha se si si ou, hing ye ang sai ha. Arphuh wo aini khunju wo khorang khna ha, Aini bsala, nung rari ni hingmo rari khaoh di, ta kri di, nini thing no ang le tong ha, hing ye saphai yag ha. Aini bihih no ang ma sa ha, Isor bai rari di hing yag mi, hing ye abo ong thing ranai chung jugal lai ha. Ranai somoi gonta tham anta so lapai yakhai ni khe, room wo nching ye dumkhouh ye tuiphai ha. Aini bsala bini yaksoi khrouhma no phnuh ha, Apa, kaham khe ra ye la ha, hing ye. Hamsouh khaoh ye baihkhouhphai ha aini bsala le. Tumor le kma se thanng ha. 2002 borsi pore wo khe ang baptisma la ye hoih ha. Uanamo akhe lachi kri mungha pho aini khe kroi khaoh kha. Ang baptisma lamo zaga wo pastor saisi bathaoh ya tongsing ou. Taoh le flight wo 18 hours ang kaha sing khe, flight wo 18 hours le ang Bible pore nai somoi se la ha. Arao no ang betha khe nung ou, brekhe arao bodol ha thaoh ya. Ojon kroi khe nungba arao nungphi hing yag ou ang no. Soitan le ang no nosto khe khaoh hoih ni se nai ou. Himba Jisu Khristo le kros wo bini jibon chini khe ye ri ou. Nung bai ang aini baoh ye dugu sasti kosto mai yag ye phai ou. Chung no tuikhouhnai bo le purthimbi yo se phai mi sei.